Thela yesithi ndiyazama yasithatha lo ngoma yasibeka kanye phaa kwimizuzu masenze belishumi linesixhenxe bethile phaa intsimbi yakhe intsimbi yesixhenxe siyangena ke kwenjenje sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo yivukani le community radio ku-90.6 98.4 kuya ku-99.9 zezolimo ligama lenkqubo siya phaa kuyo intsimbi yesibhozo kolusuku lwanamhlanje masenze ke ibengumhla we-11 kwinyanga kaDisemba kulo mnyaka ka-2025 sikunye nomntakaphinyana kolusuku lwanamhlanje suka phaa kwela cala Eastern Cape Group Farmers nguye ke sikunye naye namhlanje sobe sincokola okanye sijonga indlela yokulawula kweli xesha okanye kwixesha lokudibana kwemazi kwakunye neenkunzi sithi how to manage i-mating season. Uya kusixelela ke yonke lo micimbi sele khona apha emnxebeni mntakwethu. Ya, mandingene ndizibulisele mntakaNgqongo, ndibulise njalo nokuba abaphulaphuli nabathandi bayo iVukani FM ndizazise njalo. Ndithi lam igama ndingu-Aphiwa Kwaphinyana, ndisuka njalo kuwo laa mzi obizwa ngoba yi-Eastern Cape Group Farmers. Lapho esaziyo uba siyi-Eastern Cape Group Farmers sidila kakhulu ngokuncedisa nangokulekelela ngokwenhlalakahle yemfuyo, siphinde futhi sithengise nayo imfuyo. Sizawudalula njalo usuku namhlanje sithethe ngenhlalakahle nangokunakekela nangokujonga njalo uba njengoba sikwi-meeting season zeziphi nezinto kumele siziqaphele, zeziphi izinto emasizisebenzise, ingawaphi na amachiza emasiwasebenzise. Well, ndiyaqonda uba ngaba kulo nyaka siyayiqwayela siyayiqukumbela siyawudibana kunyaka ozayo ngoku. Injalo nje kuyatsho uba ngaba sikwi-meeting season kweli xesha zininzi ke izinto eziye ziphoswe ngamafama ingakumbi ke xa kufikelele kwela xesha lokuba ngaba iinkunzi kunyanzeleke into yoba ngaba zibe kanti zidibana nemazi. Mandikunike eli thuba utyatyadule uyitshayelele singene kuyo. Ya, enkosi kakhulu mntakaNgqongo, mandingene mani ube kanegazi ndiyiveze into yoba njengoba sikwi-mating season sikuyo le nyanga lapho esaziyo njalo uba ii-rams which is inkunzi ziyadibana nee-eels. Yeah. Imazi lapho esaziba kukwanda kwemfuyo ayikho inyanga nexesha elibaluleke njengeli kumfama oqinisekisileyo into yoba yena uyazazi uba ujonge phi nefama yakhe, not umuntu odlalayo. Ndizawungena nje ndwabale abe mabini abe mathathu amachiza esiye sithi kanti kufuneka abantu siyawajonga yoba siyawasebenzisa wena mfama ekhaya ube kanti uyawasebenzisa nezinto ekufuneka ube kanti uyazilandelela ukuze uyazi into yoba uqinisekise into yoba inkunzi lena yakho isebenza overtime, ayizuhamba ihambe idinwe. Ufumanise into yoba kunemazi thizeni ezingakhange zibe kanti ziyathatha. Ndisoloko njalo ndikhuthaza into yoba xa sikwi-mating season it's very important ukusebenzisa elaa chiza isitofu esisibiza ngoba yi-Complex Plus A&E for sheep and goat. Sigudi kakhulu. Ndingasilibalanga nesinye ekusezinye zeekhampani, ikhampani eyandiphakamisa kakhulu yandifaka kule ndlela ye-veterinary eyanditreyinayo kwezi zoogqirha bemfuyo. Ndatreyinwa uba ndingene koogqirha bemfuyo i-veterinary, nditreyinwa enye ikhampani zakwaVibeck. So it's very important into yoba uyisebenzise ne-multimin, but i-multimin xa uyisebenzisa funeka uqinisekise into yoba lapho ithenga khona mabakuxelele buzosebenzisa how many doses, babe sure ngestori sabo because yona xa uyisebenzisa iphinde inobungozi obuthile, but ke asikho lapho. But bendifuna nje ukuyihighlighta loo ndawo uba xa ngaba uyithenga i-multimin qinisekisa into yoba uzokwazi uba uzosebenzisa umlinganiselo omngakanani na ngokwe-body mass yaloo gusha ozobe uyisebenzisa. Ukhumbule njalo into yoba iyangena kwinkunzi, iyangena nakwemazi. Ungajongi kuphela kumachiza, uphinde futhi ungene nakwifeed, uyazi into yoba njengokuba ndiwasebenzisile amachiza yephi ifeed futhi ezoqinisekisa into yokokuba nayo izawuzinikeza zibe semandleni. Ukhumbule into yoba uyakwazi xa ngaba ungumntu okwazi ukuyinakekela imfuyo yakho ngokwendlela,
uyakwazi uba uyiqhube to that point yokuba mazinikeze amawele okanye zizale kabini ngonyaka. Uyenza njani naloo nto? Xa ngaba ungumntu owasebenzisa amachiza ngokwendlela ekungawo azii-vitamin supplements ezilekelelayo, iinto ezifana nee-complex 410 nezinye endingazuzidalula amagama. Xa usebenzisa zona mntakangqongo ngokuqinisekisileyo, ezo gusha zakho zizoba semandleni. Singene phaa kwi-feed ke ngoku ndinayo i-feed esiyibiza ngoba yi-production leak. I-production leak iyancedisa kakhulu nayo kangoba yona ayiwasteki ngoba ixutywe kaninzi phaa ngaphakathi, sibe ne-ship fattening. But i-ship fattening ndizawuthetha ngayo ngokokuba sihamba kule nkqubo yethu. Yes mntangqo. Yes. Alright, ya injalo ke mphulaphuli weVukani Community Radio. Well, uyazivela nawe namhlanje umcimbi esiwujongileyo sijonga indlela injalo nje ukulawula kweli xesha njengoko uyaziba ngaba lixesha apho khona kumele inkunzi zibe kanti dibana nemazi. Nawe ke sokunika ithuba phaa kwa 072 514 5381 072 514 5381. Yakuzibuzela umbuzo kungenjalo uye phaa kuFacebook ezolimo @Vukani Community Radio. Well, ezinye izinto ezingundoqo ekunyanzelekileyo mntakaphinyana into yokuba ngaba umphulaphuli uyayibamba ingakumbi umfama. Mandiphinde ndikunike lo mzuzu sabalendileyo kweli cala. Ya, mandingene naphaa kumfama kumafama onke, sorry. Xa ngaba sithetha nge-mating season andizukungena only kwiigusha. Yes. Ndizawungena kuzo zonke, zawubetha nakuzo iinkomo. Naxa ngaba usingena kwisizini yoba uqinisekisa into yoba neenkomo zakho nazo ziyathatha, sinalo ichiza esilibiza ngoba yi-Complex Plus A&E. Yona ibhalwe Complex Plus A&E for cattle, leyo ngokuqinisekisileyo into yokuba ingena only kwiinkomo. And number 2, funeka uqinisekise into yoba xa singena kwi-mating season sitshintsha nesizini, mhlawumbi sisuka kwispring singena kwisama, nangona ke kwenzeka uba ziqala from phaa kwispring ukudibana zingene kwisama ukuyotsho phaa koFebruwari kanje. Yes. Yes. So funeka uqinisekise into yoba ngokwe-worms funeka uyazi uba xa silapha kooDisemba, January, February zeziphi ii-worms eziye zibonakale zihlasela. Sinayo laa ntshulube eyingozi ebizwa ngoba yi-buckle jaw. Ukhumbule into yoba i-buckle jaw ngesiXhosa yilaa nto ebizwa ngoba yindzenge. Sibe nayo i-worm ebizwa ngoba yi-nasal worm. Laa nasal worm yilena iyihambe iphele seyokwenza imarkopu sikwisizini yayo njengoba kuzoba shushu. I-nasal worm ibangelwa zezampukane. I think I once talk about it kwezi nkqubo sike sanazo, just to recap kwabantu bengamamelanga. I-nasal worm ibangelwa zezampukane uyozifumane zikhona phaa edlelweni xa ngaba kushushu, zibaleke zihambe ziyozimasa phaa ezimpumlweni zeegusha zeenkomo. Zithi xa zifika phaa zizalela amaqanda wazo. Lawa maqanda athi xa ekhula enze impethu. Uwabona njani uba baseyifikile? Ngoba igusha yakho okanye inkomo iqalise iphume imifinya. So xa ingaba usayibona isaphuma imifinya ngwalaa ndlela, qinisekisa into yoba uzowasebenzisa amachiza anjengo-Valbantel, amachiza anjengo-Prodose Orange, amachiza anjengo-Nemarit, amachiza anjengo-Trinex Plus, ukubheka phaa phambili namanye nakhandi wabiza amagama. Kodwa if awukhanga ukwazi ukuyinakekela ngeli xesha usayibona uba iphuma amafinya lapha ezimpumlweni, ezaa mpethu zishiywa ziimpukane apha ezimpumlweni ziyonyuka zikhule zibe nkulu. Zithi zawuba nkulu zibe ziimpethu, zinyuke ngeempumlo ziye buchophini zifike ziyimpethu eseyinkulu phaya, ziyokwenza esaa sifo esisibiza uba yimarkopu. Uyibona njani uba seyifikelwe yimarkopu? Ingena phaa entloko itye ubuchopho obuya. Xa sengaba isitya ubuchopho uzayibona igusha okanye inkomo okanye ibhokhwe mfama phaa ekhaya, ngoba ingalawuleki ihambe ihlofa itshayisa igusha, itshayisa iplanti, ibetha amacingo, ayityi ayithini. Xa isekwesaa simo sikuyo ngqo loo season ngoku sikuyo ngqo loo season. Abaninzi sele behlaselekile yimarkopu, sele behlaselekile yi-nasal worm. So kufuneka uqinisekise uba ngoku zisaqala sisavuzisa imifinya sisebenzisa ezaa Nemarit bendizibiza, Nemarit Orange,
iProdose, iValbantel namanye amachiza, so that uzokwazi ukubulala ezantshulube exesha zisakhulayo. Okanye xa basoluyifumana into yoba lena yakho onayo sele ke ngoku iyahlofa emacingweni ayisabambeki, baleka mntanegazi ukhangele into esiyibiza ngoba yi-Maxitert 13,5. uqinisekise into yoba phaa kwi-Maxitert ujonga si-strength la 13,5. Okay. Ungathathi i-Maxitert 23%, thatha u-13,5. 13,5 uyi-short acting. Uyi-short acting njani? Ingoba xa umtofa ngoku i-reactor same time. I-reactor same time, qinisekisa into yoba uyisebenzisa iintsuku zibe 3 zilandelelana. Njengoba ke ngoku inile marikopu ingakwazi ukubambeka, obviously ayizuba nako lo ixesha lokutya. Qinisekisa into yoba uyayisondeza into ebizwa ngoba yi-complex forte. Sinala sachet yethu esiyibiza ngoba yi-complex forte, uyayithatha yonke la sachet ingula 100 grams ngake, uyidibanise kwamanzi angango-2 liters. Kula 2 liters uzafuna nje umlinganiselo ongango-10 mils. Masithi 10 mils per 40 kg, that means noko yimazi eseyindala. Xa si-estimator imazi endala uyiselise la 10 mils, ungayibetha nakathathu nangosuku. So la complex forte yona idlala ndimani phaa kwempahla, kwigusha, kwinkomo, incedisa, ndingatsho ndithi yi-drip okanye ibufana nephuza amandla phaa esiXhoseni. Inikeza amandla uba noko njengoba ingatyi kodwa noko phaa esiswini mayikwazi ukuxhathisa. Ngokuqinisekisileyo mntakangqongo, lo mpahla leyo izawukwazi ukuphakama iphile, ijonge phaa phambili. Ndingalahlanga mxholo kuba besithetha nge-mating season, but ke ndifuna nokuxhobisa into yoba xa sikwi-mating season zeziphi ezinye ii-challenges esijongana nazo. Qinisekisa into yoba emfama phaa ekhaya, but ke lena i-point ayinabuchule ncam, but ke xa ngabe ukwazi nisebenzisana kakuhle notishala wakho, loo mntu okujongela imfuyo, makaqinisekise into yoba kunalaa nto esiyibiza ngoba ziingubo zamasele phaa emlanjeni. Mazingawaseli lawo amanzi aneengubo zamasele, because ezaa ngubo zamasele ziqulethe ii-worms ezinzima kakhulu ezithi xa zisela lawo amanzi ufumane into yoba ezi ntlobo zezintshulube mhlawumbi zizalela amaqanda angango-7,000 kwigusha nganye ngosuku. Igusha xa ngaba sele ineentshulube, ngakumbi ngoku sikule nyanga yeziyunguma, abantu abajonge for ukuthengisa mabavule iindlebe bazama ukumamela. I think le point endiza nayo izabancedisa. Iintshulube xa ngaba sele zihlasele ngamandla, masithi mhlawumbi yiloo nkabi, ubusoqonda uba mhlawumbi nazi iinkabi zam ziyi-7, ezi ziyi-7 ndizawuzichitha apha kule nyanga yeziyunguma. Abantu benza imicimbi, benza oomembeso, bayatshata, yimigidi ngapha nangapha, left, right and center. Xa selihlaselwe ziintshulube iluza i-weight within 3 days. Iluza i-weight within 3 days, and njengoba kuzoba shushu, undibambe ntakangqongo xa nditya nawe ixesha lakho. Njengoba ke ngoku kushushu ngoku siba nawo namathambo, ndizawubetha iintaka ezininzi ngexesha elinye ngenxa yexesha, mphulaphula ekhaya undixolele. Njengoba sikuyo le nyanga eyobushushu yemvula ukujonga phaa phambili, siphinde futhi sibe nawo uyofumanisa into yoba kunalaa nto esiyibiza ngoba ngunonqe, i-botulism ngesilungu, abanye baye bathi mhlawumbi yi-anthrax. So sinaso isifo esibangelwa ngalawa amathambo. Uyofumanisa into yokokuba njengokuba kushushu, kuneenkomo, kunamahashe, kunezinja ezafayo phaa ethafeni. Afika amaxhalanga, afika amahlulungulu, zafika izinja zitye loo nyama iphele, kusala amathambo emhlophe. Phaa la mathambo xa semhlophe akasatyiwa zinja, akasatyiwa nto. Kodwa ke jobe phaa kwelaa thafa esityisela okanye kwelaa dlelo esityisela kulo, zizawufika iinkomo, zizawufika iigusha, zitye zothi zawutya zidibane nala mathambo zifike ziwakhothe. Awa mathambo xa sele mhlophe qhwa, anendlela erayithi kulo, aphinde phethe abe nendlela ebad. Because xa sithi right ingoba kuthiwa anikeza izakhamzimba ezininzi eziphindaphindekileyo, kodwa aphinde abe nezifo ezininzi. Esa sifo esisibiza ngoba ngunonqe ngesiXhosa.
Yeah. ndifuna ukuyibeka nje icace. Xa ingaba igusha okanye inkomo ongakhange uyivaccinatele for esasifo ibe itshone pha ethafeni, ungayisebenzisa ibhotusho. I'm so sorry for ukudakadaka mphulaphula ekhaya, ndifuna noba ndishiye ichiza oma ulisebenzise. Sine-vaccine esiyibizwa uba yibhotusho. Ungayisebenzisa ibhotusho so that uyazi into yoba xa ithe yadibana nala mathambo noko ayizuafektheka kakhulu. So lawa mathambo xa ingaba ithe yawakhotha ube ungakhange uyithintele ngala bhotusho, izawuhlaseleka kakubi ngeyona ndlela. I-3 hours inintsi kakhulu isaphila xa ngaba ihlaselwe sisasifo. Uthi ubaleka usiya kwezempilo kwiindawo ezifana no-Eastern Cape Group Farmers uyothenga amachiza. Yes. Awubuya ubuya inkomo yakho seyifile. Uzayibona njani uba ngaba mhlawumbi ibibanjwe sesi sifo? Uzoyibona into yoba uthi xa ngaba uyithala ufike ungathi ifike inenyama ebomvu kakhulu ongathi yinkomo okanye igusha lena ibibethwa ngentonga okanye imvubu. Ngenye ixesha ufumanise into yoba ingathi ibibethwa lizulu. Yeah, alright. Phambi koba ube kanti uyatyatyadula, omnye umbuzo ye ube mninzi kubaphulaphuli ingakumbi ke amafama, ngumcimbi wokuba ngaba iye ibangelwe intoni into yokuba ngaba iinkunzi ezi zingabi namdla apha kwimazi, into yoba zibe kanti zayesukela. Sube kusenzeka ntoni ngalo mazi? Ya, masingene mntakangqongo kulona umba. Ndizawuphinde futhi ndikubuyise umva kulaa nto ebesithi njengoba singene kwi-meeting season ngawapha amachiza emasiwasebenzise azokwazi ukhuthaza inkunzi. Xa ingaba ingenamdla uyibona uba okay kulo nyaka ayikhange ibe namdla, unyaka weza ayikhange ibe namdla, okanye uyibona ngokuba ayikhange ibe namdla, baleka mfuyi ekhaya ukhangele into yezakhamzimba, i-vitamin supplement. Into ezoba yi-vitamin supplement zininzi kakhulu i-vitamin supplement ongazisebenzisa. Ingakho benenadalula kuqala esinye sezitofu esisibizwa ngoba yi-complex plus A and E for sheep. Ukhumbule njalo into yoba i-complex ziyi-2 zohlukahlukene. Ikhona i-complex plus A and E for sheep and goat iyodwa, ibe khona i-complex plus A and E for cattle nayo iyodwa. So qinisekisa into yoba xa uthenga, if ufuna eyenkomo ufune ucacisa uba ndifuna eyenkomo, if ufuna eyegusha nebhokhwe qinisekisa into yoba ufuna eyebhokhwe. Ukanti ke ungasebenzisa nalena esiyibiza ngoba yi-multimin. Ungayisebenzisa i-multimin nayo ke izawunikeza umdla into yoba isebenze i-overtime ingakhalezi ilale inkunzi ebuhlanti. Yes, right. Mphulaphuli silinde nawe ke kwa 072 514 5381 072 514 5381. Sobaleka ke siye evenkileni ngolu hlobo. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enabaxabiso ancamisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki somashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokuncedo somashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Icala lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ziVukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Sinjalo ke mphulaphuli zezolimo kwisikhululo sakho sosasazo iVukani Community Radio ku-90.6, 98.4 kuya ku-99.9. Tshilo ke ndathi sikunye noAphiwe Kaphinyane suka pha Eastern Cape Group Farmers. Kuye ke sinaye kolu usuku lwanamhlanje injalo nje ku-etyatyadula esiza nawo lo mcimbi sithetha ngawo, sijonga indlela yokulawula kweli xesha lenkunzi ezawuthi zibe kanti zidibana nemazi. Uza nayo ke
nawe ke mphulaphula bangabe unawo umbuzo soyivula ke iminxeba yethu kwa 0725145381 yakusifonela apha estudio kungenjalo uyawushiya nje ushicilelo lwakho le voice note phaa kuWhatsApp kanye sijonge phaa kuFacebook ushiye nje icomment yakho sikuve into yokuba ngaba wena ungena usithini na. Well omnye umcimbi mntakaphinyane ndifuna singene ngawo because siwuphatha kakhulu umcimbi odibanisa igusha, inkomo, ibhokhwe, ihagu. Make singene apha ehagwini ekuzaleni kwehagu indlela yokuthintela ihagu ingakumbi ke nasele zinamantshontsho ngoba bayofumaniseka ngaba onina aba bafuna uwancancisa ezihagu zabo kuthiwa ke abakhona amazinyo kumele akhutshwe njalo njalo. Ndiyafuna ucebisa bangaba iyayenziwa into lonto. Alright, inkosi kakhulu mntakangqongo ndiphinde ndingene futhi. Yeah. But ndiyayihleka le ndawo yokukhutshwa kwamazinyo. Okay. Ndiyayihleka le ndawo yokukhutshwa amazinyo ndingeyodentist ugqirha wamazinyo. But ndizawungena ndiyadule into yoba ihagu but ndizoyiqala from scratch ndinyuke nayo uqhubisa uba songena nawo lo mcimbi wenkukhu siyotshayelela emahashini. Okay. Yes. Kulo mcimbi wehagu mntakangqongo andifuni kuyikha esiphakathini ziba xa sikwi-meeting sizensiza njani but ndifuna ukuyiqala ezantsi so that nomphulaphula osekhaya othi naye uyanqwenela into yokuba aqale ishishino lehagu, aqale ukuzikhulisela ihagu ekhaya. Ndizayiqala zisencinci obviously ziyazalwa. So xa ngaba zisencinci ihagu zakho no ndixole ilanguage yam akuyiyo le yangapha mna ndisuka ngapha koNtabankulu. Yes. Yeah, so xa ngaba zisencinci ihagu zisengamantshontsho qinisekisa into yokuba uyazisebenzisa izongena nakho nina but siqale emantshontshweni. Qinisekisa uba uyazisebenzisa izinto zezakhamzimba. Sinayo ipilisi esiyibiza ngoba yi-multivit tab. Yes. Singene kwi-feed ikhona la feed ebizwa ngoba yi-Semlis kodwa ndingamoshanga into zekhampani. Ibe khona i-feed esiyibiza ngoba yi-Peak Growth, ibe khona i-feed esiyibiza ngoba yi-Peak Finisher. So wena mphulaphula ekhaya othi usaqalisa ihagu khawuzame into yokokuba xa ngaba usithi ufuna ukufida ihagu zakho zikhule ngokukhawuleza khawusebenzise la feed esiyibiza ngoba yi-Peak Growth. Okay. Uqala nge-Peak Growth unyuke nazo zithi xa ngaba sele ziku-5 weeks usebenzise la feed esiyibiza ngoba yi-Peak Finisher. Ezi feed zoyi-2 zincedisa njani na ezinto ezidalulayo? Zincedisa kulaa nto esiyibiza ngoba yi-fat inqatha ngesiXhosa. Zincedisa into kuthiwa yi-fat, ziyalinormaliza inqatha into yoba ingafiki utsho ngehagu enenqatha elikhulu isihlunu sibe sincinci ikhawuleze ichitha abantu kodwa babe bengekoneli ncam. Yes, incedisa kuloo nto. And then ihagu mntakangqongo ziba nezaa zinto okuthiwa ziintwala zibe neentshulube. Ndizawungena ndiyicacise ndiqala apha kwiintshulube. Xa ingaba ihagu yakho ufumanisa into yoba mhlawumbi uyayisola uba ayityi ayithini maybe ineentshulube, sinayo iphawuda esiyibiza ngoba yi-piperazine. Uyifumana ingango-50 grams sometimes. Ungazi ukuthi injengetyiwa or iswekile phaa ngaphakathi. Uyayithatha uyidibanise nokutya laa feed oyisebenzisayo iza kuncedisa into yokokuba ikhuphe ezaa ntshulube. Sometimes ufumanisa into yoba mhlawumbi uyayisola into yoba inenyongo ungasebenzisa xa binenyongo ungakwasebenzisa stofu esisibiza ngoba yi-Maxitad 23%. And then xa ngaba ihlaselwa zintwala ungasondeza ke ngoku i-Ivamax 1% lena enguplain uyitofe ngayo apha emqaleni nge-Ivamax 1%. Kukhona into endiqala ukufundisa ngayo khe mandifundise ngayo mntakangqongo. Okay. I-Ivamax ubuye ufumanise zikhona izitofu ezingena enyameni zibe khona ezingena phantsi kwesikhumba. So ke ngoku ihagu abantu abaninzi bathi ayinasikhumba njengegusha. Ilanto iyiyo. Ya kodwa mphulaphula xa ungekho sure ngale nto endizawuyothula ngoku uzondifowunele uve kum. La Ivamax uzotofa njani ngayo uzawuyizisa apha emveni kwendlebe. Ubusazi na into yoba uphantsi kwesikhumba wehagu xa ngaba utofa apha emveni kwendlebe uyitsala usithi siyabuya isikhumba utofe phaa. Okay.
yes. Oh, okay. Phansi Yeah. kwesikhumba wayo uyapha emveni kwendlebe ungayenzi imphulaphula into ongekho sure ngayo undifonele kwazi abantu ezakuncedisa uyitofe phaya emveni kwendlebe kwangayo la Ivamax iMaxithethe yona izawuncedisa hlobo lenyongo i-naval ill i-pneumonia nezinye izifo ningakhandi uba ndiyazidalwa amagama so ke ngoku yeyona nto ezawuncedisa then singene into yoba njengoba sikwi-meeting season ukuze ukhuthaze inkunzi yakho uba kanti mayikhuthale ngawaphi amachiza omawasebenzise Yes. ungayisebenzisa i-multivit tab laa pilisi esiyibiza uba yi-multivit tab uyithatha inja ngoba injalo idibanise kumanzi angango-50 liters 50 liters ngo-20 litre babini no-5 litre bayi-2 Okay. ikhuphele u-50 liters uzinike mhlawumbi la multivit ungayidibanisa nasekutyeni xa uyozifida zitye leyo nto asele uzibona uba zihlaselwe zintwala uyazibona uba iintwala zihamba ngaphandle sinayo laa dip esiyibiza ngoba yi-dazzle dip i-dazzle dip mntakangqongo ungazidipha ngayo ihagu ungazidipha ihagu nge-dazzle dip okanye uzispreye if ungumntu nalaa bhakede yokuspreya usafe xa usebenzise i-dazzle dip ezihagwini ngokuqinisekisileyo. Yeah, all right. Imizuzu yi-17 before 8 o'clock lixesha lichanekile. Well, sawakhangela ke napha kweli icala lika-Facebook into yokuba ngaba bona bangena besithini pha kuvukani community radio siyakuva ke mphulaphula uba ngaba wena uthini umbuzo nawo sinijongile ke nakweli icala lomnxeba kwa-072 514 5381 Sanda Nyondlo esithi yena uhleli nathi kweli cala lingaphaya nosisimavuyi ngaphaya Stegstrom naye uthi uphulaphule ngomonde kwela cala masijonge ke kuWhatsApp ngathi khona ke okhoyo ngapha semveni ungena esithini ngapha Radio Molo. Molweni msasi, bendicela ukubuza mna apha kutata. Okokuqala, ihagu xana izele amantshontsho and mandithi yawazala amantshontsho yawazala kakuhle ayi-9 umzekelo athi apha ekuhambeni kwethuba amantshontsho asuke abe nesinqa esirhuqayo ade akhule but abe nesi sinqa esirhuqayo ingathi akakwazi uma ngale milenze yangemva ime nje umzuzwana isuke igetyezele iwe okanye xa ihamba isuke isirhuqa isinqa ithi naxa ihleli but ineproblem ingathi yinto leyo phuke esinqeni but ngamantshontsho arayithi. Umbuzo wokuqala lowo tata. Umbuzo wam wesibini, ibe yenye ihagu izele rayithi kakuhle okokuqala amantshontsho aphuma ayi-8 phinde imithe ke ngoku ayakhule kakuhle amantshontsho ayabe rayithi aba normal ihagu yesibini le ndithetha ngayo. Then ithi ke ngoku phinde imithe umitha kwayo le hagu ibe nesisu esikhulu hayi lihambe ithuba siwabaleka amabele sifumanisa into noko inoba ingaya phaa kwi-9 nakwi-8 yamantshontsho whatever isuke izale isuke xa izalayo umzeke into okokuqala izale ngo-10 ebusuku namhlanje libe linye iphinde ihlale lihambe ixesha buhambe ubusuku lihambe ixesha kwale kusasa phaa ko-10 11 izale elesibini intshontsho liphinde lihambe ithuba kusuke kubekho into elapha ezimpundwini ngathi zizizamva like andazi yintoni le nto ibizwayo uzokwala ethubeni okay itshone laa nto phinde iyozala late phaa ko-4:30 elesithathu xa liphume ke ngoku ligqumathele ngalaa nto siyincede ke siyikususe laa nto kuba libone uba kunzima nokuphefumla seyiphume nalo izizamva loo nto yiyo ke iphelele kuloo mantshontsho mathathu ingaphinde izale sube isenziwa yintoni. Enkosi, kulungiswa zazini ephakamisa. Kasi kakhulu kwela cala lasephakamisa siyabulela 072 514 5381 072 514 5381 zinombolo zethu zomnxeba kungenjalo uyawushiya nje ushicilelo lakho lika-WhatsApp. Mtaka Phinyana umbambile umphulaphula? Yes, nimbambile kakhulu usisi Malungi. Masiye mandingene kusisilungiswa. Yes. Sisilungiswa uyevakala kakhulu mntanegazi lento uyithethayo. Masiqale kulaa mbuzo wokuqala
Siqalela mbuzo wokuqala ubusithi ihagu ufumaniseke uba ngaba ziyazala ziwazalelo mantshontsho la kuye ethubeni ubone uba ngabe sinqa esi sehagu. okay, Yes. yeah, that's good. Yeah, ndiwubambile. Okay. Yeah, inkosi kakhulu, mininzi imibuzo yakhe. Inkosi kakhulu. So ayingaba sisilungiswa ngexesha zisengamantshontsho zirhuqa izinqa. Qinisekisa into yoba uyasebenzisa stofu esibizwa uba yi-Maxitrim, yenye imveliso zakwaChiron. Qinisekisa uba isebenzisa elaa chiza libizwa uba yi-Maxitrim. Ngoku ngexesha arhuqa izinqa uzawutofa nje umlinganiselo ongango-2 mils kuphela kwi-Maxitrim. And number 2, mayithi ngexesha ihagu yakho uyibona into yoba ithathile. Bendike ndathetha nge-complex forte, ndathetha nge-multivit, ndathetha namanye amachiza, ndathetha nge-piperazine for iintshulube. Khawuyisebenzise i-multivit tab ngexesha imithiyo okanye uyisebenzise i-complex forte eyona exhaphake kakhulu. I-complex forte khawuyisebenzise i-complex forte ngexesha isathathileyo okanye usebenzise la sachet ebizwa ngoba yi-Fosback, sometimes abanye bayibiza uba yi-Bactaforce. Yes. And then number 2, kulo mbuzo wakho uba uthi enye izala ngeli xesha enye izale like zizala ngokushiyashiyana kweentsuku. Khawujonge futhi laa nto esiyibiza uba yi-nutritional. Khawuqinisekise into yoba ngeli xesha ithathileyo yeyiphi i-feed oyisebenzisayo kodwa noko sesimalungi ungade ufide ngamarhewu. Ungade ufide ngamarhewu uyibone uba ithathile. Ungafidi ngomgamtriya uyibone uba ithathile. Khawuqiniseke into yoba ixesha ithathile mhlawumbi ke ungayithatha isemlisi uyidibanise ne-crush, laa nto tubiza uba ngumgrayo le kuyo, umkrayo. Yes, uyidibanise zoyi-2 so that at least izawukwazi uba ibe semandleni. Yeah, alright, injaqo ke mphulaphula imizuzu i-11 before the hour 8 o'clock kwiziko lakho losasazo iVukani Community Radio. Sikhangela wena ke ngoku, molweni ekhaya. Molweni tata umsasazi, ndim umphulaphula apha e-Elliot. Eyam ihagu apha ezibindini inamaqhakuva, into ezingathi ngamadyungudyungu, nalapha evale apha kupensi. Ingaba ingxaki yintoni? Yeah, ndiyabona abaninzi bangena kulo mcimbi yakho. Isibindi sinamaqhakuva nalapha kupensi. Yes, masingene mntakaphinyana. Yeah, usisi ndiyamva kakhulu apha e-Elliot uthi ingxaki yakhe ngupenis nesibindi, yona nyama ebaluleke kakhulu. Yeah. Sesami wayisebenzisa laa nto esiyibiza ngoba yi-Colibrim. Yeah. Utofe kwakhona nge-Evamax 1%, ndiyicacise. Utofe nge-Evamax 1%, usebenzise elaa chiza esilibiza uba yi-Colibrim. Uphinde futhi usebenzise kakhulu laa mgubo bendike ndathetha ngawo ndisithi yi-piperazine. It's very important ukusebenzisa i-piperazine because yona iguntyula zonke ezaa ntshulubi. Uba ngaba besikwigusha bendizawuthi iphethwe zezaa ntshulubi esizibizwa uba zii-liver fluke worms. Yes. Right, sobaleka ke siyojonga phaa kwelaa cala lentengiso, siphinde sibuye sele siyiqukumbela imizuzu eshekileyo sele ilishumi ngoku phambi koba sitsho sithi yesibhozo intsimbi. Yawungena ke usibambe kwa-072 514 5381 sisajonge phaa kweliya icala levenkile. Masibaleke ke sithume umntwana evenkileni, sawubuya. Le ntengiso ilandelayo zizimvo zeli shishini likhankanyiweyo, hayi ezeli jelo losasazo. Amaku siyacamakusha, nanku umkhulu duma kude, ugqirha waziwayo kumhlaba wonke. Umkhulu utshintshe impilo zabantu abaninzi, yena unamandla, uyenza indoda ihlonipheke phambi kwamanye amadoda. Ungamtsalela umnxeba kwezi nombolo 071 711 6744 071 711 6744. Abantu abaninzi abawuvala umlomo
ngomlomo bayabulela bebulela uncedo abalufumana kumkhulu Duma kude. Abantu abaninzi bokhile injanjoku bokhe imizi yamaphupha wabo kwiilali zabo. Nanku uMamulelethu waseMthatha naye walufumana uncedo kumkhulu waqala ishishini. Notata uChawe owayengu-taxi driver waseKokstad wafumana ubutyebi ngemali yasebhankini waqala ishishini lakhe. Nanku usisi Nolubabalo owayengutishalakazi naye wafumana uncedo ngokusebenzisa abafana bomoya. Usisi Mamelo waseMatatiele naye asoze amlibale umkhulu Duma kude. uBongane waseMpumalanga owayengumqhubi weetrakhi naye uyabulela kumkhulu. Mphulaphuli, ungamoshi ixesha nawe, dibana nomkhulu xa nifuna ukuva iinkcukacha ezithe vetshe. Tsalelani usisi Nomfundo wasePietermaritzburg kule nombolo. Yena usisi Nomfundo walufumana uncedo kumkhulu uDuma kude emveni kokulahleka ebhadula esiya koogqirha abaninzi engafumani ncedo, kodwa walufumana kumkhulu uDuma kude. Nazi iinombolo zakhe 073 00 69 257 073 00 69 257. Umkhulu Duma kude ngugqirha owaziwayo kumhlaba wonke. Alright, imizuzu masenze besixhenxe phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa 8 o'clock. Well, Mntakaphinyana siyayivala ngosiya ekuyixoleni. Ndiyafuna ke usixelele into yokuba ngaba niyi-Eastern Cape Group Farmers nifumaneka phi njanjoku nabantu abanemibuzo malunga ke noku busele ukudakancile apha enkqubeni babe kanti baqhagamshelana njani nani. Ya, inkosi kakhulu Mntakangqongo, ndiphinde futhi ndibulele nakubo bathande nabaxhasi bayo iVukani FM. Si-Eastern Cape Group Farmers siyafumaneka kulo lonke eli lomdibaniso. I-Eastern Cape yonke siyafumaneka. Kodwa ke okwangoku apho ukwazi ukusifumana khona takanca kusecala apho esisazinze khona okwangoku, nangona sizawuhamba sihambe sithi singene nakwezinye idolophu. Xa ufika phaa kulaa dolophu yasecala uye kwi-post office endala, i-old post office. Kulapho uzosifumana khona, uzawudibana naye uAphiwa kwaPhinyana akucebise ngezemfuyo uba yintoni nantoni na mawuyenze. Sifumaneka futhi nina bantu abathi nineshedi. Sineshedi nje sidibene but siyadinga ukuncediswa kule mfuyo yethu ukujonga phaa phambili. Into yokuba njengoba sitofa siyafeyila because of asinazimfundiso zoba sitofa senze njani. So si-Eastern Cape Group Farmers sineprogram yethu siyiqhubayo into yokuba sikwazi ukuza kuni mafama eshedini ngokubizwa nini nangokumenywa nini, sizotsho sizonitofela kuqala sinisezele sisebenzisa ngokwe-animal program. I-animal program yintoni? Yilaa nto yokuba njengoba ngoku sikule season, sikule nyanga, ngawapha amachiza emasiwasebenzise ukujonga phaa phambili. Ungavele nje usuke utakulele into yezintso kodwa ngoku into ehlasele ngamandla zintshulube. So it's very important into yoba udibane nathi si-Eastern Cape Group Farmers. Neenombolo zam ndizawuzishiya, inombolo esifumaneka kuzo. Ndiphinde futhi before ndishiye inombolo, umphulaphuli esalungisa njalo into yakhe yokubhala phaa ekhaya, ndibulele kakhulu kumsitho ebesinawo owamahashi oye waba impumelelo kakhulu ngeyona ndlela ebesiwubambele phaa sakhe Sizwe Sport Grounds ebesixhaswe nguye umasipala nezinye indawo endingazozidalwa amagama. Yoba impumelelo ngayona ndlela umsitho wethu ebesinawo umdyarho wamahashi bawina abawinileyo. Nakunyaka uzayo sisajonge phambili ukuqhubekeka nawo lo msitho. Nawe mphulaphuli othi ekhaya uyafuna uba inxalenye ye-Eastern Cape Group Farmers, ukwazi uba urhwebelane kunye nathi, ungasiqhagamishelana nathi kwezaa nombolo ezithi 063 091 4745. Right. Yeah, 063 091 4745.
Inkosi kakhulu Mtaka Ngqongo. Nkosi Mtaka Phinyane, Nkosi kakhulu Sabule, ndiyabona uhamba nabo abashayeli lapha and bayakhala ke ngale mfuyo abashayeli. Kawusondele bhuti, kawusondele apha embokweni, kawusondele apha embokweni. Alright, imizuzu masenze ibe mine phambi koba sitsho sithi intsimbi yakhe pha intsimbi ka-8 o'clock. Bhuti kunjani? Siyaphila bhuti, akhona nto kunjani? Siyaphila khona. Hayi kawuzazise ngubani Hotman? Ubhuti lo uthethayo ngoku ngoSinalo ngegama ongudrayiva apha eqala. Okay. Nesakhe Sizwe municipality abaninzi bamazi ngomdiyadiya. Mdiyadiya. Yeah. Bendizocela malapha kubafama bazigade iimfuyo zabo, bathethe nabantu abolusayo. Ezi mfuyo ziyasilimaza, iifemeli zethu ziyashiya. Kungakumbi le ndlela isuka eqala iye eKomani bayibiza ngu-R410. Yeah. Nale ndlela isuka eqala iya eNgcobo. Bendicela abafama sisebenzisaneni, imiphefumlo iyaphuluka yabantu. Hayi ngethemba elikhulu bavile bangaba le mfuyo iyabulayo apha esithubeni iye ibe kanti yonzakalisa ubomi babantu. Nkosi kakhulu, akho mntu omshila endlini kuba sosereyidweni oqondayo uba mawumbulise. Ake mandibulise kubahlobo bam endidla ngohlala nabo apha etown. Ndibulise uAsanda Bhontsa, ndibulise uLwandile Mzazi, ababonke abanye abashayeli engiqhuba nabo. Ndibulise ke nomama sekhaya endingazukubiza ngegama uXolo. Onqena umbize igama. Alright, mtiyatiya masibulele bhuti mane, nkosi kakhulu, nihambe kakuhle mani. Inkosi bhuti. Alright, siyayivala ke Mphulaphula Efukani Community Radio ngalo ke olo hlobo. Masuwele ke siye kwinkqubo yamasiko nezithethe khona ukuze sikaphulukani nemvelo yethu. Ringo Madlingos uzongena yena kweli cala. Alright, uzongena uRingo kaMadlingos kwela cala lengaphaya, yena ke uyawungena esitsho esithi vuka usule. Masivale ke Mphulaphula nkosi.